Moxo dow bi soɲani juguto, sungalo kalo konona. Ni sungalo kalo banna tuma na mina, o be wale jugu dabotu, o ma di Ala ye. La ilaha illallah, illallah, sungalo kalo jolenye. Moxo dolu be sungalo kalo sun, o te sungalo na kundo. La ilaha illallah, illallah, sungalo kalo jolenye. Moxo dolu be sungalo kalo sun, o te sungalo na kundo. Anw b'an ka dɔnniba sɛbɛ fo, u ka tabu siru la sunkalo fɛ. Anw b'an ka wajulikɛlaw fo, u ka wajulu la sunkalo la. Anw b'an ka arajosow fo, u ka émission na. Anw b'an ka telesomaw fo, u ka émission na. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والعاقبة للمتقين. ونشهد أن لا إله إلا الله بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله نبي الأمي أرسله الله رحمة للعالمين، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ودعا إلى الله حتى آتاه اليقين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wona Allahu tabaraka wa taala tigana, Alla mamana, Alla barka saxundi, Alla kebe gani nema gabun kamanga. Alla kebe gara yirgi sun xason koyoyi, wona Allahu tabaraka wa taala ɲaga, a gana waga xallen xa koyoyi xadi, ti alhala bane kammo o kisinto, o tanganto, o warjaxanto. Lenki kota sibiti, tubabun xaso a segu ɲani lenki. O ga sun xaso ke be de xari, alhamdulillahi, a tanpilen do karago ɲani lenki. O wa mundana silami ɲugonda i xarina me masala ŋundi Allahu tabaraka wa taala dinan kamma, Alqur'ana gara kebe kono dangani gelli sumen xibare. Kebe ga dago danga, ado kebe ga kabo maxa. Yani, o na mundana fonne masala ke ɲa lenki. Walakin jumlati itiradiya yugo wono, o wa ken jumla xarana, o maqsudun petino. Xana ayani kuna xa wajibi ɲani, o narti ke ayayi. Kamanen dali, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A ti, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلكم، معنى لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. A ti, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, وإذا سألك عبادي, n komo ŋa nan tirindin ke Alla yi. N komo ŋa nan tirindin ke Alla yi. Parce que kafirnu, i da ɲa rasulun tirindi, tirinden cuwayi. Ke Alla be an ga tona batu. Alla ke tinke ɲani ba. Alla ke late ɲani ba. Alla ke ni kanŋe ɲayi ba. Alla ke ni xasaxulle ɲayi. Alla ke ni jama ɲayi ba. Alla ke ni solle ɲayi ba. I telme ganta Alla to Alla gani kebi. Kamanen ca dangani, sallallahu alayhi wa sallam, nanti, وإذا سألك عبادي عني. N komo ŋa nan tirindin ke annabi. N komo ŋa nan tirindin ke Allahu subhanahu wa ta'ala isu. An na ti dangani فإني قريب. N ke Alla tinke ɲani. Parce que ɲa tirindi Alla ke be an ga tona batu, a tinke ɲani ma Alla tinke ɲani. A ti ke Alla gani kamane be, قريب. I tinte ɲani. I tinte ɲani xari, أجيب دعوة الداع إذا دعان. Xirindana be gani ke Alla xiri, an na ɲini tinte ɲana an ken xirindana gella ŋani xiri. An ŋani xiri. An ga ɲini ke Alla late he i tinke ɲana ŋa. Ke wuri heto garuno immeni nanti, n ga na Alla xiri sasa kebe yi, parce que a tinte ɲana ŋa bin jabini sasa, ayi. Kebe ga komondo Alla naxa, kenya komon na Alla xiri. Ya xa Alla na komon jabi Alla bi sagondi, waxati benda linga dani anan jabi. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲaga Alla ga do famundi o dina ke. Amin. Alla ti فليستجيبوا لي, xa ɲimi ŋa ta. N batiye ŋa, xa ɲimi ŋa, N ga ra xa ɲamari ke be, وليؤمنوا بي, a xa n tonŋundi ti n ke Alla yi nanti n baane ni kamane ŋa sendi n baane a da. A ga na tonŋundi ti ke yi ta, لعلهم يرشدون. A me wa di a xa na kande. Kanda in kille xullen kamma. O maxa sudu may do ke, xa jumlatu itiradiya ɲaana, ga jumla lu kuna xa wajibi ɲaani, o na dangi tino. Kamanen ti, o maxa sudu ŋa do ke be, me lenki ken ya. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن فباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم. Yere kiiti gabe wa ke di lenki, kiiti gabe gabe a na ke di. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲaga, Alla ga do tanga Iblisa yi, a ga na neni ku sabatindi tonŋun kamma, o ga na katina, maksudi ŋa ni ke be, mo na kati ken kitana noxon ŋa. Kamanen ti mani yere, a ti أحل لكم ليلة الصيام الرفث. I da dengende, a xa silaminu dangani, a xa muminu dangani, a yugu manda yaxarin ma, i da dengenda xa dangani, xa seti yugu ɲayi, xa yugu mbane ta golle ke debarini. I gundo yaxaru ɲani. A wurani muminu yugundo muminu yaxaru, silami yugundo silami yaxaru, أحل لكم ليلة الصيام الرفث. I da ya tamaxan cangen dengendi, a xa dangani, a xa daga kagumundanga. Digame ke maksudi ni mani? Parce que صدر الإسلام, silamaxu ke riyen pakati, sumen kite ɲi kam moxo di, sumen kite ɲi ya. An ga na sumu. Gelli, gelli, gelli wurondi, an ta tintono yaxare. Wurondi kapalle maxuntano. Kiyindi kapalle maxuntano. An ga ti ke ɲi fiyayi, amano. I continue ke ŋa hala kamma, ma waxati ke be, silaminu a garni xoti kamma, yugonu ga sage bakka do halle, i ga sage ni i yaxarun kapalle maxunu wurondi. A na ɲi xa kabante ɲa ɲi maxa, sunxaso ke wuronda kiyencu, an ta tintono yaxare. Ti kapalle maxu. Izan, an ga tu keni fo yugo yi, a ga na newoyin dabaro ku dangani sasa. Nxa bugu mani di, a bugu silaminu yugonu ga bugu do falle, nan cage kapalle maxun dabarindi i kagumun bacce. Donc, Allahu tabaraka wa taala, a da aya ke yanqandi. Ke ya xanne maxa, nanti أحل لكم ليلة الصيام الرفث. I da kapalle maxun dengendi, a xa dangani sasa sunxaso ŋuro, o na toxo kiye ke, me wuro ke, donc i da dengenda xa dangani. الرفث إلى نسائكم. Kati a xa kagumun ŋa. Parce que a kabante ɲa ɲa xa maxa sunxason kiyen da wuroncu, a xa na kapalle maxun dabari. Nxa sasa, donc i da dengenda xa dangani ya ta maxan cange, a yani kapalle maxu, i da dengenda xa dangani silaminu, a xa da, a xa kagumun naxa. Na sababu ɲa mani? Na sababu ɲa, a ti yaxaru ku hayde, هن لباس لكم. Yaxaru ku na xa dangani yeti ramenye. كناية، يعني، عن الستر. Ke doroke be go xannu ko, doroke ke manan ni mani, nan cuturi, nan lebun cuturi. Yaxarun xa xadi, Allahu tabaraka wa taala di dabariya, na yugo lebu ɲa suturi tay. An kagumen ŋa na ga maxa, an ga bakka an ga da ke be mundu sella ŋa na ɲa ba maxan kompendi, a ɲa dangani rame. A dan cuturi. وأنتم لباس لهن. A ga kuɲi go xa xadi, a ga ni yeti rame a yaxaru ku danga. Yani sutura na xa yaxaru ku danga. Sutura ni mani, an ke ɲaxare xa gante hullo nan tandi, an ga daga na ke be mundu sella ŋa, Allahu tabaraka wa taala da yaxu dengenda xa dangani, a xa na ɲaxi, ke be xa ga murunu, donc a xa na dangindi me naxa, a ga kompendi, a na ɲi basu ma lebi sella ŋa. I go n ga ra ke be munda, a wa mexi konpen di, yaxare n ga ra ke be munda, a wa mexi konpen di. Donc, a xa ni me dangani yetira muɲa. Kamane da mani ko a ti, علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. I ke Alla wa tu, a xa ga ɲi jambe ke be debar na xa ga bakka do halle, wuron de a xa ga xa yaxarun kapalle ma xunu, i ke Alla wa tu. Nan ta xa wa dabarni. Ken ke sadrat li islami ke, an ga na sumu wuron du kundu sasa. Fajiri n ga na i kiɲa na ga da ɲa n ga yige. فلله الحمد, fajiri n ga na ɲa n da kije. Na ɲa ma yige. Donc, an ga continuer ne ken cumi bane. Kiyen da an ga continuer ne. Donc, wuron n ga na ri xadi, a kamante ɲa na maxa, nan caxu nan xenxe, na ɲi a ma salli, a ma yige. An ga na saxu nan xenxe, na ɲi huturon dangen balla n ga hata n ga saxu nan xenxe su, an ga na gira Alla ntaxa yigene xadi, Alla ntaxa minna an continuer ne. Ma kumbari xadi. Xa Allahu tabaraka wa taala, a ri ne wo liti silamini gunu go sage bakka halle, i gi yaxarun kapalle ma xunu, a ti ke Alla wa tu. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. A xa wa xa du jambana. Du jamba i mana ni mani, a xa wa bakka halle, a xa wa dagana, a xa wa daga kagumun ŋa kapalle ma xunu. Jambe ɲa. A ti, فتاب عليكم. A ga benu ga ra ken golle debari, n ke n tuubi bakka xa maxa. A ga ra n ken golle be xa ga da debari, n ɲa n pa xa maxa. A ga ra n ken golle be xa ga da debari, a ga di n kuta de, parce que ɲa ga da sarti n kina ga moxo be, a ga da sarti ke gurja. Ken ɲa n pa xa maxa. وعفا عنكم. N di n palle ko ya xayi, yani halla ko ye mana ni mani, kuta golle ke be xa ga da debari, n ɲa n pa bakka maxa, n taxi n palle hayri ke ŋa. Ken bire ŋa فالآن, a ti sasa. Sasa. فباشروهن. Xa ra yaxaru ku memalle maxu. Xa ra yaxaru ku kapalle maxu. Yaxani xa ra yaxaru ku mundu ti kapalle maxu. Yaxaru xa daga kinanu mundu ti kapalle maxu. Me kan paxati. Na wutu, gelli futuro ŋa na ti Allahu akbar. Alla da kaccen kutu yugu ŋa. Alla da kaccen kutu yaxare ŋa, parce que kacce hana ke be ga ɲono, kamane pagara ne wodi sasa, parce que kamane ŋa ni kamane be, hinna kamane ɲeni, yanga kata kamane he. Ama xoto yi mundu toyi. A coda ŋa sasa, a xa ga ra ku benu debar nan dangi ɲa n pakundi. Sasa xa da yaxaru kumu, xa di memalle maxu, yaxaru xa daga kinanu memalle maxu, yani xa daga kinanu mundu ti kapalle maxu. Gelli futuro ŋa na salli, nan daga wara, ma fajiri sari ku gana yingi. Sere, kamane ni hinna kamane ɲa ganda, hi ke to kala hal hara ke da may ne wodo de. May ne wodo de. Ha? Surtout ko ke akali jamane be le ka ganda hal ke to kala a ɲi xotono. Ya ka hinna in caba buda ŋani, a ti فالآن فباشروهن. Sasa xa da yaxaru ku, xa di kapalle maxu. Yaxaru xa daga kinanu kapalle maxu. Xa sarti go wano de. Kamane laxe ŋa ni ke ɲa. A ti وابتغوا ما كتب الله لكم. Xa da fo mundu kamane ŋa da ke be saha xa da ŋani. Gelli remme. Kapalle maxu mu. Sahaba wutte ɲani ken ni tonŋu ɲa. Lenkita in xawa di. Yaxu suntarno. Nanti n palle me mundunu, xo na sartini a gelli de, a lemme ŋa ma sare sunna walla, est-ce que yaxu wa sartini ke xanne kamma? La. Mais lemme ke na noxo ɲedi. Kamane pakeni ga ti, xa da me kapalle maxu sunxaso ŋurondi, a daga nte ŋa xa da ŋani, nanti sunxaso ŋurondi, xa da yaxarun kapalle maxu. Xa da yaxarun kapalle maxu, a ga na fo mundu ke be Alla ga da dingen da xa da ŋani. Cheikh na xa tirindi. Sunxaso ke noxondi, est-ce que Alla da yaxu kabo maxa? A xa na ti ayi. Parce que kamane ɲi ma ga ti yere, sunxaso ŋurondi, i da dengen da xa da ŋani, a xa na yaxarun kapalle maxu. A bugo ku da ŋani minna, a bugo da kan kitabe di, a bugo kan cariya di, nanti sunxaso ŋa na ri yaxun ta ɲaana di. Kasu karante ga yaxu su ga ɲaani da, me harakato a su yaxu su ga ɲaani da, su dabari. Sari sunxaso ŋa ri, parce que sunxaso ŋa na ri, yaxun ta ɲaana, konda kenko. Parce que i na dabar na i be ga nuku ke. Ah. Mais kella Alla dina ke ɲontono ba? Kella nta Alla dina ke ɲontono. Fo dina ken pamiya. Yaxu ga na ɲaana yaxu barkante. Yaxu ga na ɲaana yaxu sire. Yaxu ga na ɲaana yaxu farampare. A ga li Alla da. A ga li annabi ɲimmen da. A ga li Alla malikanu ɲaana. Nda ŋani su ke ɲaana yaxu be ga na sunxaso noxon. Parce que Alla xaso barkante ɲi. Ken ni bane. Alla nda yaxun ko xadi. Ken ni hillo. A da dingen da xa da ŋani xa da xa na kapalle maxu nda bari da xa yaxanun batti. Ken kabene kammo. Xa nda muskila ke wari, muskila ke, muskila ko fu xoto, xoto, xoten cuna, tuwanan kunda. Parce que tuwanu kunta dugono tongun ko soron dangani. Xa na tongun ko soron dangani, hi be ga dabari na, na dabari, an ga nta dabari, har banen tay, sunxaso ndo kota kuttu ku su an bana. An ga yaxini, yaxuma kabadi. Mais kamane nga da ku benu munda xa ma xara ku cartu ni sigindi ta. Kendi, an na latu bakay. Maɲo nta sumunu ba. Kamane nda ken ko nanti maɲo maxa sumu ba. Ayi. Maɲo nga ko yaxaru ku kutu moxo. Kota kutu kudi. Mana kiyendi xalato bakame. Wurondi fabashiruhunna. Na sababu ɲa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kamane nda kiya kota. Mais a ma ti an dangani nanti maɲo ɲana nga donc an ke na maxa sumu. Kamane ma ken ko serba. Maɲo nta kalla ba. Maɲo ma wa kalla. Maɲo pa wa kalla. An ken kine me wa kalla. An ma wa kalla, an pa wa kalla. A ken ke me be da xendin kalla. Nde ko kembire kamane nga ma kebe liken taxa xay. Xa kanu Allah xa maxa like taxudu kebe ganta. Kamane nden pagara ko dangani nanti. Wal ana wa bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Xar ho mundu kebe kamane nga da saha xa dangani gilli lemme. Sasa, aramani tana ko ati wa kulu washrabu. Xa yige. A xa na mini. Yani a wurani, xar yaxarun kapalle ma ko gelli futuro nga na kiɲe. Xa da xa kinenu kapalle ma ko gelli futuro nga na kiɲe. Donc, a xa na mini, gelli futuro nga na kiɲe. A xa na ɲige, gelli futuro nga na kiɲe. Nan daga taxu minnayi. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Ma gare xullen do gare binne nga na bugu medi waxati kebe. Cheikh o na yere xa ko na la bandi de. Gare binne do gare xulle maxa yere xa sa xulle de, xa sa binne utan de gi sa xulle de ti kamane ti gare xullen do gare binne nga na antaro yere nga de. A na do a xa yige, a xa na kapalle ma xunde bari, a xa na mini, ma waxati ke wurondo kiyen na xa nga na tu, ken ni kan fajiri sadiqu ga na yingi. Fajiri sadiqu ga na yingi biranbe. Nga da yiga kebe ko na xa da xa da sigindi. Nga da minne kebe ko na xa da xa da sigindi. Nga ta xa na yaxarun kapalle ma xu, yaxara xa na xa kinenu kapalle ma xu xa da ken cigindi. Sasa, a xa na du tigiti an kulli sahawatin. Ho ho ga ni yonkilli ŋuɲa keta, na wuti yigaye ŋa, na wara minne ŋa, yaxare kapalle ma xu, i tire me yiga, fo jimin a xa na ke su sigindi. Ke a toxo ni sume. Kamane maxsudi na do kiyayi. Ke a na ga ti hatta yatabayyana lakum min al-khayt al-aswad min al-khayt al-abyad min al-fajri. Min al-fajri. Gelli fajiri sadiqu yingi. Kamane maxsudi na do ke a bati. Mais an xa maxa daga taxu man haqqati kebe. Ille nga na i karni a bite nga di bite ncadi. Man nga na pata ɲinte nga di biranbe. Ganni talibon cubi moxo. An na fo lakken te xanna daga yi. Cheikh, kamane ma ken ko. Ha, kamane ma ken ko. Na Allah tabaraka wa taala daga, Allah ga do kisi ke, mpakati. Keni kita yigo. Ay le tini xadi, summa atimmu siyama ila layli. Kamanen to na sumo ŋoni timmandi, ma katta wuro. Yere, waxata jintenga, jagandi leme yi wo yere, na kella bandi soron dangani moxo siri, parce que kamanen tiya, ama to nan cumu makiye nga na xenu. A ti wa atimmu siyama ila layli, katti wuro. Wala la saran calli wara wa yigene ba? Wara amini? Ayi. Ayi. Anta do ko yo. O ku xalle ne o nan cumuni. Gelli gelli fajiri sadiqu ga na yinge makiye nga na moxo ya xo nga waxati kebe. O ku xalle ni kene makiye nga na moxo ya xo nga parce que kiyen taxenne. A ga ti ku benu dangani wa atimmu siyama ila layl, ken na do soro ku beni. Ku benu kiyen ga xasu tummi ɲaana, an taxenne. Allah xasu ku tummi si ɲaana nga sumunu bani. Ken da ta ɲa. Comme ken kota Norvège ko ga ra ko mo. Kiyen ga xasu tummi ɲaana, a ɲaxen ŋa kiyen ŋa kammundi. Xaso ŋa bakka, kiyen ŋa bakka, a ɲaxen ŋa su. A xa kunna mayende barni, wa atimmu siyama ila layl. A xa do jamanu beni ga tinkoyindi, i ga kiyen ŋa laga bakka, a ga xenne. A xa kunna xa salle ɲuxudarun do kumbate ɲa, a xa na xa sume ɲuxudarun do kumbate ɲa. Kun ga na kiyen xenu waxati be maxa, a xa xa kiyen xenu. I ga na ti fajiri sadiqu yingi maxa waxati, a xa xa na jatele xene ke. Wa atimmu siyama ila layl. I kun xalle maxsudini ke. Wuron xandaro xadi, wuron ŋa xasu tummi ɲaana, wuron bane ni kiyen tano. Sun xaso ŋa na ri kendi xadi, A xa na xa salle ɲoxo daru ndo soro ɲa batte suro ku beni. A ga ri i ga tinkoyi di, i ga kiye ŋa bakke maxa, a ga xenni maxa, i wa kiye ŋa halantu, i ku ŋa na leru ŋa ni ku beni, i ga na ti kiyen xenu, a xa xa leru ndu ko ɲa. A xa ranta xasu tumbi su ɲaana wuro mbane xayi. Donc, ken bire ŋa, a xa ku na xa sallu ɲoxo dari ndo soro ɲa batte, a xa do ku men ko ta xalle ma. Aha. Ga me ke maqsudu ne ke. Ke a na ga ti ثم أتموا الصيام إلى الليل. A ti ولا تباشروهن. A ti xa maxa yaxaru ku me malle maxu, ke xa ni kiite canay, وأنتم عاكفون في المساجد. Lenka ŋa na wuɲine tirindi nta ke kiite tu yimme. Tuwano ɲimme jati. Parce que ganni al intikafu ɲa dabarini. Al intikafu ɲani, an na daga miside ŋa, kota bane a gani, ma bito 2 a gani, ma bito 3 a gani, ma bito 4 a gani, ma bito 10 a gani, ma xaso yimme a gani. An na daga Alla batu miside ndi bani, bani, bani. Xa ŋa na yero no, an do ŋanne ɲallo no, gella ŋa ronti kota bane ay. Xa ken ta daga na sume ŋa nta day. An na kiye ɲa Allahu tabaraka wa taala batunu. Yani, man, an na wuro ɲa Allahu tabaraka wa taala batunu. An na kiye ɲa an ŋa sumunu, an ŋa Alla batu. A ken do sume ɲa daga na do me, al intikaf. Mais xa nda ŋanne ɲa, gella ŋa ronti kota bane ay, gella ŋa ronti bito 2 ay, gella ŋa ronti bito 3 ay, gella ŋa ronti xaso ay, an da ŋanne ɲa lo ni ken xaso ga na timme keta, an na bogu. Mais nan toxoni itikafu na xo ke di, an ta bakka ŋa daga na golle tana su dabari Alla golle ŋa yi. Ganta tana bogu miside ke di, nan daga joxe di, nan cager di. An na Alla bane a batunu. Ke a toxoni di itikaf. Nan toxo ke ni itikafu na xo i keta. Yaxaru ku benu kamanen ga ri dengen da xada ŋa na a wuron da kiyen ci Alla tono bakke ya xadi. Itikafu ke no. A ti, xa maxa tinto yaxaru ŋa ni kapalle maxu, ma yaxare ɲa ga na ŋa nan toxo itikafu na xo ŋa maxa tinto yugo i ti kapalle maxu yi. Na sababu ɲa وأنتم عاكفون في المساجد. Na sababu ɲa du tigitanu ɲa na xayi, du lajimindanu ɲa na xayi, Alla batten da ŋa ni misiden di, yaxane xa maxa yille bakka miside ke di xadi xo sumana hananu ŋa da dabari moxo be na ɲille bakka wurondi, nan dagi di kinanu ga kapalle maxunu, midi yaxu ga kapalle maxunu, ay, al intikafu na xo kenta di. Xa toxo miside noxo ken di ta, an ga da kota haqqe ke be wutu, bito 2 a gani, bito 3 a gani, bito 4 a gani, bito 5 a gani, xaso yimme a gani, an toxo miside ke di Alla mbatte bane xanne maxa. Yaxa ngumun da mani ko no, donc nan toxo miside ke noxo ŋa an ga Alla mbatini. Gella ga na daga ni bade ga na ri. An ta bakka nan ta ŋa daga na salli bade sella ŋa de xa gelli bade ga na ra ga dan xere da ke ta battana tanan tano an ke ɲa ga he. Ma ɲa ni imam ŋa i da ɲa xere xere an nan calli wure ke ganta ke. Alla ba bakka nan calli an na sage ta kan place. Mun Allahu tabaraka wa taala ɲa ga dina ke. O maxa golli to yon kolla ŋa de. Kamane ma fofo toxo ganta ga da su bangandi. Donc, hadis nda su bangandi. Faqihunun di duru xoto inda bari modi ke da bangandi. Golle so ŋa na o ga dabar no ga na ɲo ganta kiten tu ŋa nan tirindindi. Parce que Alla nta batini ti arayi. Alla batini bi dalil. Aya ti misiri ɲa. A ti, bismillah. Al intikaf na ko ke har sasa, a ke ɲaana ganni ɲa ba ma wa ɲaana. Har sasa ŋa na lay, parce que sasa, har mare mun pajunga boyen cababu da ŋa ni, in caga tu lintikaf na ko me gani ke bi. Ken ŋa har sasa ŋa na la, an ga dabarni, Alla ba lintikaf na ko dabarni. Lintikaf na ko ke an na ŋa ni, an ga daga na misidi, an ga daga na Alla batu. An calli ji ŋa na wutu. An na ro misidi ndi, an ɲa kuncu timmanto ŋa maxa, an ɲi ga a su timmante ŋa maxa, an ga taxunu misidi ke de. Gella ŋa da kota bane dabari, a sarti ŋa ne hube ta. An ga ne riwono, an da ŋa ne ɲalle no bito kota bane, bito 2, bito 3, bito 4. An na wuron cu ɲa Alla batunu, Qur'ana xaranŋe ga linga daga ni, korose ɲa ga linga daga ni, an na su dabari. Kiye nan na kira sumun. A ken da sume ɲa nda do. Xa na ti ŋa dabarni lintikafu na ko kundu ŋa ayi, a da sume ɲa n telli do. Ken da ɲaana misiden cu di wa? Aha, a ra wa ɲaana misiden cu di. A ken ta ɲaana kadi. A ken ta ɲaana kadi, a ken ɲaana misiden bane ya. A xo juma ŋa nta salli noxu tana misiden bane ga he. Voilà, lintikafu na ko ke xa na ken kite. An ga ta ŋa lintikafu na ko nda bara ta mbakan kajeri. Den kana daga miside. Ha, lintikafu na ko manan ke ɲa. Kamane ŋa jalla sa'anuhu, a ti tilka hududullah. Ku hay Alla gingu ɲa yi. Na wutu sume ke. Na lawara, o hagari ki alhala be sasa, a ti kuni Alla gingu ɲa yi. Alla gingu benu ga ni, fala taqrabuha. Xa maxa tinko gingu kuni farsa. Xa maxa gingu ku horman buguno. A guri ni mani, Nta xa na ŋa na xa na n cumu sunxaso. Na wutu gelli fajiri sari xo ga na yingi. Nan daga taxu makkiye ŋa na xenu. A xa maxa yige, a xa maxa mini, a xa maxa tinto yaxaru ŋa ti kapalle ma xoy. Yaxaru, a xa maxa yige, a xa maxa mini, a xa maxa tinto yugu ŋa ti kapalle ma xo kiye ke me mu manjo. A xa na xa nenun tigiti. An na ɲaxen tigiti. An na ntan tigiti kebe ga ma xawa, ta gan xawa na terene katteno, a xa na keso kaba xam. Sunxason kiyindi. Hari wurondi, ku benu sariya ŋa ma dunŋe te, est-ce que a dunŋa an na kunda bari? Surtout an cumu te ɲaŋani, anga. A ti kuni Alla ginguɲa. Yaxare, yugo anga linti kafa na xunŋa misiden di, Allahu subhanahu wa ta'ala da kaba, an na mbugu miside ke noxo, nan tanga daga nan kanŋa, ŋa daga ni ɲaxen kapalle maxo, ŋa daga ni kire kapalle maxo, donc ke xa kabante ɲini. A yelle xari, a kiye ke noxondi fannan cumiya, a haydo kuwa, kamana kuwa jato de nanti tilka hududullahi. Kuni Alla gingu ɲayi. Gingu benu gani, xa maxa tinko gingu ku ni horman parsa. Yani, xa maxa tinto golle ke na dabari. Xa maxa tinta surtout xa na dabari. Comme dingira wakati wala taqrabul zina. Ha, xa maxa tinto jene ŋa na dabari. Innahu kana fahisha. Na sababu ɲa, a ma jene ke me toxon kono mani, parce que a ti xa maxa tinto a golle ɲayi, surtout xa na dabari. Parce que an ga na tinta golle ŋa. Ke ɲa hay kitiran xatanŋu kudo hi misa gabo kuyi. Après, a warni a xa kiɲandi mani, golle ke be kamane ŋa da xa kaba. Donc, kembire, xa maxa yimbelle sokku ŋa surtout suwa xoro na rage. Ah, digame ke maqsudu na dukiya. A ti kembire ŋa kazalika, a ti kiten na ken moxo wa di, yubayyinu Allahu ayatihi linnas. Kamane i ke Allahu tabaraka wa taala, i dalilun di tonŋunu nu, i wi bangandini, adamarenmun dangani. Ha, xa mani sababu dangani, la'allakum yattaqun. Kudo. A ga na ku faamu, a ga na ke gollu de bari, a xa na ɲa kannane ke Allahu subhanahu wa taala bi ittiba'il awamir. Ti ɲamari hinu mbatinde ŋa, wa ijtinabin nawahi. A do i ga daga kaba ku benu, a xa na kun xoto, a xa na lato bakiya. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲaga, sariya ke faamu moxo sere Alla ga do daga faamu de. O maqsudu ɲi do kiya lenki, pour nan katti na fonne masala ko do to a kun pakke, ku do muminu ɲugundo, muminu yaxaru, silami ɲugundo yaxare. Donc, wona katti finu yugunu sagarna ke noxondi, o do haqilen na golɲa lemaxu. Donc, o ga na du roxotayen dabari su, an ga ba Alla maxa wa bakka Iblisa kaccen noxo. Bon, Alla ma ayanu ko yanqandi xa fu. Amma serenu kur ta xa fu. A di ritiya, wona fame kita, wona golɲa kumi i ke Allahu tabaraka wa taala ka mulla moxo be. Mais ayanu ku, o wi xarana. Ka est-ce que o wi deba noxo kamane nga mulla moxo be? Hara ga na ken po maxa sasa, o ga giri digame ke be. Sunxason di yaxun ta ɲaana. Kamane ma ke masala. Sunxason di sunxason ta na, a son bane. Yaxu toxo ɲaana, yaxu ta. Ha? Yaxa sunxason di yaxun ta ɲaana. Olo, kamanen xasu barkanten xane. Yaxu ga na ɲa ken ni gere sema ken barken ga bono. Yaxu ga na yille xadi na ken xaɲa xosey ya sunxason di yaxun ta ɲaana. Do fankan kini Iblisey. Na ɲa Alla ma ken ko dagani. Wona Alla ɲaga Alla ga no daga faamu. Alla ga no daga faamu. A xa da du do xote, parce que a xa golle ke be kama, ya Rabbi Allah, Alla ga na muso ɲa arjanna, n ke da xa kuncu danga. Ya Allah, selam sire su ga na terin kan ga na hakite tay, na hake ga ɲaana sababu ya ko kiɲana arjanna. Alla ga na barke ro da xadi, Alla ga na barke ko kino da xay, Alla ga no da xa tanga, Alla ga no da xa suturi ti Allah se kuma ko. Muna ta xarin salli ala Muhammad. Anw ye kota kɛ, an ye jurumu minnu kɛ, Ala y'i ka yafa. O kɛ nabi ɲumanba in kanu kosɔn, Muhammadu ya Rasulullah. N'an ye bato minnu kɛ, an b'i deli, i k'an ka bato minɛ ka yafa. Yala, yala, kana anw minɛ kɛwale o ma, yala, anw b'i deli. Yala, yala, i ka yafa kɛwale o ma, yala, anw b'i deli sa. Anw caman bɛ ka sunkalo sun, an tɛ sun farida dɔn, kuma tɛ sun cɛnfɛnw ma. Sun farida ye saba ye, n'i ma ɲɛ k'i bi sunkalo sun, fo fɛn saba ka sabati. N balimakɛ.